Hello, good evening. Sob manu bhal thakibo karne hope kuri ase. Aro aji rati toh ami olop apni khan ke kiba request kuribole ase. Channel te toh, hoi, bishi bar video toh bishi napathai. Daily video banai nai. Hoile bi, hoi, video napatha para viewers khan ena kurina alchi thaka para ami ke bi chari kena ena jai ase. Toh, hoi, brother Sali para toh channel toh ena di kena ase, hoile bi etu channel toh ena ase, moi toh duita channel use kuri ase, hoile bi time napa para olop joldi joldi video toh pathabo para nai, hoile bi apni khan la support hi lage, kile koile apni khan la support thakina age jabole ase, etu karne etu la channel te bi apni khan chari kena ja la dikhi pai ase, chari kena na unsubscribe kuri kena ja la bi dikhi pai ase. Etu karne ya ena nakurile bishi bhal ase, aro para tak support kuri thakile kiman bi khushi na hobo na, etu koi di ase. Aro apni khan la support thakina ami khan age jabo, toh apni khan la support nathakile ami khan kena age jabo? Etu karne apni khan la support lage koina aji rati tu apni khan ke etu humble request kuri ase. Toh brother Sali para toh olop share kuribole ase, tai para ki koi kena ase, tai para ki koi, eta kobole ase, ki kobole ase, etu khan sob apni khan ke dikhabo. Toh last te toh naibo, eta ami ki kobole ase, etu koi kena apni khan ke last kuribole ase. Etu karne tai la video anibole ase, para tak apni khan bi etu tai para ki koi ase, etu acha hosa ase, ena ase koina hunile bhal ase koina apni khan ke etu koi di ase de. Toh viewers, toh ami la kotha toh yate para last kuri ase, toh brother la kotha huni de. Cho, bye. Hello guys, sobke aji din aro bhal homai salam janai di ase. Aro apni khan sob moi ke janai thakibo pare. Na ki hoise chuli bishi ajikali complain, complain, complain bishi thake na. Ar ki jane moi la chuli na kata bi manu bishi complain kuri ase de. Ase. Jai na sob manu dikhi shola. Etu ni moi ekta kotha kobo mon thaka toh moi laga subscriber aro moi laga viewers khan bishi din hoise la, matlab moi ke na dikha, moi ke log nakura bishi din hoi kena thakibo pare. Aro apni khan bishi bhabna kuri ase, YouTube channel tu enaka hoise, moi la YouTube channel tu ena bikai ase, enaka enaka hoise, enaka enaka ase, enaka enaka ase, enaka hoina bishi hunise. To etu la opor te moi ekta kotha kobo mon thaka tu, etu moi dia na, etu YouTube channel tai use kuri thaka, etu kokai ase, etu bi alag, kun bi alag manu nohoi, etu moi la kokai ase, moi la family members ase, moi la kokai ase. Kile matlab moi social media te ahibole mon nathaka pra na, social media te ahibo na, apni khan pra bi sai na thakibo, moi la subscriber khan aro Sir Max Naga na, Sir Max Naga moikhan bi video banaise, etu reel ke banala apni khan bi dikhi na thakibo pare, Sali Naga koi na. Tate video bi banaise ami khan. Hoile matlab eta social media te toh moi matlab ekbar moi ta ekbar ahibo mon nai de. Hoile etu ni moi la viewers aro moi la subscriber khan, apni khan moi ke enaka modot kura nishina kiman help kurise, apni khan bishi thanks ase. Aro bishi Isor pra apni khan ke, toh la family la opor te apni khan ke blessing kuri dibo. Toh khan ke blessing kuri dibo, toh la family la opor te apni khan ke blessing kuri dibo. Aro ami common thaka toh aji moi la kokai la YouTube channel tu enaka hoi kena ase. Etu Mister Apong Vlog, tai laga etu, matlab tai laga YouTube channel duita ase, aro tai la channel te enaka subscribe nohoa laga na, subscribe nohoa laga. Aro moi la yate la viewers khan eta 34,000 subscriber enaka hoi kena ase na. Ki matlab apni khan bi matlab moi laga sakal na dikha pra, aro moi la face na dikha pra, aro moi la kotha na huna pra, hoi, apni khan bi na biya pai na thakibo. Sali Naga te na kuri dise naki tai la channel. Sali Naga te ki hoise tai la channel te na kuri dise naki koina apni khan bi na bhabna kura. Hoile etu ekui enaka nohoi. Hoile moi ahibo, moi ahibo. Alap din, alap din moi ke homai dibi. Matlab moi alap yate moi la personal kam howa pra, moi la kokai ke tai ke use kuribo di ase. Etu karne apni khan ke kobo mon thaka pra, etu karne moi ekta request kuribo mon ase. Etu karne Mister Apong Vlog tai la YouTube channel ekta notun khuli na thaka la opor te, apni khan ke hodai koi thaka update kura nishina. Tai la channel te bi jai na apni khan moi la viewers aro moi la subscriber. Are moi nadikhile bi, moi nadikhile bi, moi la viewers khan tu mon kiman bhal ase na koi na ya heart mon thaka khan ase to, ya, moi la viewers khan aro moi laga viewers khan aro moi la subscriber khan kiman jon ase, morom pra etu jai na moi la kokai laga Apong Vlog na, kiman moi ekta example ekta apni khan kobo de. Example nohoi, sorry, sorry, example nohoi, hosa ekta kotha kobo. Moi la 34,000 subscriber ase na. Tate jai, moi la 34,000 subscriber ase. Tate jai kena moi laga etu Apong, Mister Apong Vlog na, Apong Vlog. Tate jai na apni khan tate jai na subscriber kuri dibi. Tai laga te 20 nohole 10K nohole any 15,000 subscriber pohonchai dibi tate jai na. Etu piche moi la circle apni khan ke dikhabo de. Hodai moi la video ahibo tate. Etu karne moi laga eta 35,000, sorry, 34,000 subscriber ase na. Moi laga apni khan para madad kura la opor te, aro apni khan para blessing dia la prarthana la opor te moi eman subscriber ena pai kena ase. Hoile moi la subscriber khan, moi la viewers khan kiman jon ase, morom para apni khan humble request kuri ase, jai kena moi laga link tu moi niche te di na rakhibo, apni khan check out kuri libi tate. Aro morom para jai kena etu kokai ke bi morom para thank you, tai ke, moi la kokai ke bi 20,000 nohole 15,000 subscriber thank you grow kuri. Ekjon moi koi na, moi la video tu apni khan sob sai kena thakibo. Ekjon para ekjon madad kuribi, ekjon para ekjon help kuribi na nohoi. Etu nishina kiman jon ahibi, kiman jon ki kuribi, hoilebi ami khan Naga manu khan tu kote hoilebi ekjon para ekjon madad kura paise, ekjon para ekjon help kura paise. Etu best ase de, ami khan Naga manu khan. Manu yate out of state, yate place la jaga te out of state manu ekjon para ekjon help kura bodle, ekjon para ekjon help kura laga na, ekjon para ekjon help kura baja pura upor se million million subscriber hoi de tahan tu de. Hoile ami khan Naga manu khan kiman jon ase, ekjon para ekjon subscriber kurise koile ami khan Nagaland te kiman jon manu ase, lakh lakh manu ase to, thousand thousand manu ase. Hoile ami khan Naga manu kiman jon ase, ekjon para ekjon support kuribi, ekjon para help kuribi koina to apni khan ke janai di ase. Aro moi apni khan, moi ke sabo mon ase, aro moi la kotha hunibo mon ase koile, please, morom para moi laga etu kokai la channel tu jaibi, jai kena tai ke bi subscribe kuri dibi. 15K nohole 20K pohoncha piche apni khan aro moi la message ekta apni khan ke janai dibo de. To thank you so much. Aro next video te apni khan ke aro ahi kena log kuribo. Next video te kinaka ahibo ase sabi de. Enaka moja apni khan la views khan, apni khan la view aro ki ki view khan apni khan ke dikhabo laga ase de moi de. Eta news khan etu khan ena etu khan eku na nabanabo. Eta tu pura apni khan ke matlab view jaga khan dikhabo aro kiba kibi apni khan view khan aro bhal view apni khan ke dikhabo koina tu apni khan ke janai di ase. To thank you so much. Aro next video aro moi kobo mon thaka tu Happy New Year sob ke. Etu pahori jaise koa dimag te. Happy New Year sob ke na. Aro notun sal kam kura jaga opor te apni khan bhal kam kuri jaibi. Aro kheti kura khan aro kiman jon bosti te ama baba khan ase, apni khan ke bi bishi thanks ase. Ami khan prarthana kuri dia para aro apni khan la blessing loi kena ami khan enaka aji tak ena jinda thaka para apni khan ke bishi thanks janai di ase. Aro ami khan eku dibole nathakile bi apni khan bi ami khan bi pray kuri dibo koina apni khan ke janai di ase. To thank you so much. Aro next video te aro apni khan ke log kuribo. Thank you. Hello guys, sob ke aji din aro bhal homai salam janai di ase. Aro apni khan sob moi ke janai thakibo pare. Na ki hoise chuli bishi ajikali complain, complain, complain bishi thake na. Ar ki jane moi la chuli na kata bi manu bishi complain kuri ase de. Ase. Jai na sob manu dikhi chola. Etu karne moi ekta kotha kobo mon thaka toh moi laga subscriber aro moi la views khan bishi din hoise la, matlab moi ke na dikha, moi ke log nakura bishi din hoi kena thakibo pare. Aro apni khan bishi bhabna kuri ase, YouTube channel tu ena hoise, moi la YouTube channel tu ena bikai ase, enaka enaka hoise, enaka enaka ase, enaka enaka ase, ena hoina bishi hunise. To etu la opor te moi ekta kotha kobo mon thaka tu, etu moi dia na, etu YouTube channel tai use kuri thaka, etu kokai ase, etu bi alak, kun bi alak manu nohoi, etu moi la kokai ase, moi la family members ase, moi la kokai ase. Kile matlab moi social media te ahibole mon nathaka pra na, social media te ahibo na, apni khan pra bi sai na thakibo moi la subscriber khan aro Sir Max Naga na, Sir Max Naga moikhan bi video banaise, etu reel ke te banala apni khan bi dikhi na thakibo pare, Chali Naga koi na. Tate video bi banaise ami khan. Hoile matlab eta social media te toh moi matlab ek bar moi ta ek bar ahibo mon nai de. Hoile etu karne moi la viewers aro moi la subscriber khan, apni khan moi ke enaka madad kura nishina kiman help kurise, apni khan bishi thanks ase. Aro bishi Isor pra apni khan ke, tohan la family la opor te apni khan ke blessing kuri dibo. Tohan ke blessing kuri dibo, tohan la family la opor te apni khan ke blessing kuri dibo. Aro ami kobo mon thaka toh, aji moi la kokai la YouTube channel tu enaka hoi kena ase. Etu Mister Apong Vlog, tai laga etu, matlab tai laga YouTube channel duita ase, aro tai la channel te enaka subscribe nohoa laga na, subscribe nohoa laga. Aro moi la yate la viewers khan eta 34,000 subscriber enaka hoi kena ase na. Ki matlab apni khan bi matlab moi laga sakal na dikha pra, aro moi la face na dikha pra, aro moi la kotha na huna pra, hoi, apni khan bi na biya pai na thakibo. Ai, Chali Naga te na kuri dise naki tai la channel? Chali Naga te ki hoise tai la channel te na kuri dise naki koina apni khan bi na bhabna kura. Hoile etu eku enaka nohoi. Hoile moi ahibo, moi ahibo. Alap din, alap din moi ke homai dibi. Matlab moi alap yate moi la personal kam howa para, moi la kokai ke tai ke use kuribo di ase. Etu karne apni khan ke kobo mon thaka para, etu karne moi ekta request kuribo mon ase. Etu karne Mister Apong Vlog, tai la YouTube channel ekta notun khuli na thaka la upor te, apni khan ke bi hodai koi thaka update kura nishina. Tai la channel te bi jai na apni khan moi la viewers aro moi la subscriber. Are moi nedekhile bi, moi nedekhile bi, moi la viewers khan tu mon kiman bhal ase na koi na, ya, heart mon thaka khan ase to, ya, na moi la viewers khan aro moi laga viewers khan aro moi la subscriber khan kiman jon ase, morom para etu jai na moi la kokai laga Apong Vlog na, kiman moi ekta example ekta apni khan kobo de. Example nohoi, sorry, sorry, example nohoi, hosa ekta kotha kobo. Moi la 34,000 subscriber ase na, tate jai, moi la 34,000 subscriber ase, tate jai kena moi laga, etu Apong, Mister Apong Vlog na, Apong Vlog, tate jai na apni khan tate jai na subscriber kuri dibi. Tai laga te 20 nohole 10K nohole any 15,000 subscriber pohonchai dibi tate jai na. Etu piche moi la circle apni khan ke dikhabo de. Hodai moi la video ahibo tate. Etu karne moi laga eta 35,000, sorry, 34,000 subscriber ase na. Moi la apni khan para madad kura la upor te, aro apni khan para blessing dia la prarthana la upor te moi eman subscriber ena pai kena ase. Hoile moi la subscriber khan, moi la viewers khan kiman jon ase, morom para apni khan humble request kuri ase, jai kena moi laga link tu moi nije di na rakhibo, apni khan check out kuri libi tate, aro morom para jai kena etu kokai ke bi morom para thank you, tai ke, moi la kokai ke bi 20,000 nohole 15,000 subscriber thank you grow kuri. Ekjon moi koi na moi la video tu apni khan sob sai kena thakibo. Ekjon para ekjon madad kuribi, ekjon para ekjon help kuribi na nohoi. Etu nishina kiman jon ahibi, kiman jon ki kuribi, hoile bi ami khan Naga manu khan tu kote hoile bi ekjon para ekjon madad kura baje, ekjon para ekjon help kura baje. Etu best ase de, ami khan Naga manu khan. Manu yate out of state tu yate place la jaga te out of state tu manu ekjon para ekjon help kura bodle, ekjon para ekjon help kura la na, ekjon para ekjon help kura baja pura upor se million million subscriber hoi jai tahan tu de. Hoile ami khan Naga manu khan kiman jon ase, ekjon para ekjon subscriber kurise koile ami khan Nagaland te kiman jon manu ase, lakh lakh manu ase to, thousand thousand manu ase. Jode ami khan Naga manu kiman jon ase, ekjon para ekjon support kuribo, ekjon para help kuribo koina etu apni khan ke janai di ase. Aro moi apni khan, moi ke sabo mon ase, aro moi la kotha hunibo mon ase koile, please, morom para moi laga etu kokai la channel tu jaibi, jai kena tai ke bi subscribe kuri dibi. 15K nohole 20K pohoncha piche apni khan aro moi la message ekta apni khan ke janai dibo de. To, thank you so much. Aro next video tu apni khan ke aro ahi kena log kuribo. Next video tu kinaka ahibo ase sabi de. Enaka moja apni khan la views khan, apni khan la view aro ki ki view khan apni khan ke dikhabo laga ase de moi de. Eta news khan etu khan ena etu khan eku na nabanabo. Eta tu pura apni khan ke matlab view jaga khan dikhabo aro kiba kibi apni khan view khan aro bhal view apni khan ke dikhabo koina etu apni khan ke janai di ase. To, thank you so much. Aro next video aro moi kobo mon thaka to, Happy New Year sob ke. Etu pahori jaise ko dimag te. Happy New Year sob ke na. Aro notun sal kam kura jaga upor te apni khan bhal kam kuri jaibi. Aro kheti kura khan aro kiman jon bosti te ama baba khan ase, apni khan ke bi bishi thanks ase. Ami khan prarthana kuri dia para aro apni khan la blessing loi kena ami khan enaka aji tak ena jinda thaka para apni khan ke bishi thanks janai di ase. Aro ami khan eku dibole nathakile bi apni khan bi ami khan bi pray kuri dibo koina apni khan ke janai di ase. To, thank you so much. Aro next video te aro apni khan ke log kuribo. Thank you.